Mae'r agor. Mwy am Byd y Goeden Afalau. Pan fydde di'n dod o hyd i goeden, edrychau o gwmpas i gyd i weld beth weli di. Cofia edrych i fyny ac i lawr hefyd. Yn y pridd, o dan y borfa, mae mwydod yn gwthio ac yn tynnu cyhyrau ar hyd ei cyrff mwyn symud drwy'r pridd. Mae twneli a mae'r mwydod yn ei gwneud yn helpu'r dŵr i gyrraedd gwreiddiau planhigion. Maen nhw'n dda a gyfryddau. Llaeth a thywyll. Bydd yn ofalus wrth gicio dail, efallai fod llyffantod yn cuddio yno yn ystod y dydd. Yn ystod y nos, mae llyffantod yn herchian o gwmpas y coed, gan ddefnyddio eu tafodau hir gludiog i ddal i bwyd. Yn y cilfachau, mae madfallod yn gadael ei mannau cuddio o dan gerrig neu foncyffion i dorheilio. Anifeiliaid gwaed oer ydyn nhw. Felly, dydyn nhw ddim yn gallu creu eu gwres eu hunain. Mae angen yr haul arnyn nhw i'w cynhesu. Cloddio. Mae cwningod yn byw gyda'i gilydd mewn tyllau o dan y ddaear. Maen nhw'n dod i'r wyneb yn y bore bach a gyda'r nos i chwilio am blanhigion gwyrdd fel porfa a meillion a risgol coed i'w bwyta. Lliwiau cudd. Mae gwyfynodd ac ieir bach yr haf yn cuddio ar goed, cerrig a phlanhigion pan na fydden nhw'n hedfan. Mae ei hadenydd yn plygu dros eu lliwiau llachar mwyn eu cuddio rhag anifeiliaid sydd eisiau eu bwyta nhw. Nythu gwe. Mae corynodd neu bryfydd cop yn nythu gwe gan ddefnyddio sidan gludiog sy'n cael ei wneud y tu mewn i'r cyrff. Mae coryn yn eistedd wrth ymyl y we hyd nes i bryfyn fynd yn sownd ynddi. Yna, mae'n rhuthro at y pryfyn, ei lapio mewn sidan ac yn ei fwyta. I fyny fri. Mae adar yn creu nythod mewn tyllau yn y goeden neu ar y canghennau gan defnyddio brigau, gwair, mwd a mwsogl. Mae pob aderyn yn deor o wy. Mae adar sy'n byw mewn coed yn bwyta gwlithod, mwydod, lindys a phryfed eraill a ffrwythau. Sio. Mae gwenyn yn adeiladu nyth yw'r brenhines, fel bod ganddi gartref i rai bach i gyd. Mae'r gwenyn yn gweithio gyda'n gilydd i gadw'r nyth yn lân, i warchod ac i wneud digon o fel i fwydo'r gwenyn eraill. Ffai gysurus. Mae tyllau mewn coed neu hen nythod adar yn gallu bod yn ffeiau i wiwerodd. Maen nhw'n rhoi mwsogl, gwair, sych a fflu fel leinin i'w ffai ac yn cwtsio gyda'n gilydd